Mirdita, mirë se erdhët. Kanë ka vështirë pak me fol para gjithë të personave. Nderuar të pranishëm, unë jam Nami Saki, drejtor ekzekutiv nga Qendra Rinore Kukuelni. Së bashku me kolegën time Maria Kersevskën, sot do t'ju flasim më shumë për çka është Qendra Rinore dhe çka më rëndësi për neve si tri ta kena këtë Qendrë Rinore. Shumë është më rëndësi si event kjo për neve, këtu në qytetin tonë, për herë parë domethënë po njihet puna e Qendrës Rinore, se kjo Qendrë Rinore ka isu më shumë se 10 vite, mirë për herë parë po funksionon edhe me ligj sigur që si është e parapara. Besoj se me vazhdimin e kohës gjithë të tri që ka prishipni këtu do të kenë mundësi edhe më shumë të kontribuojnë për vendin tonë. Почитувани присутни, драги приятели и поддржувачи на младите. Моето име е Марија Крстевска и овде сум заедно со мојот драг пријател Нами Исаки. Двајцата сме младински активисти од Куманово, двајцата сме деца на мултикулти. Неизмерно ни е драго што денес сме сите овде за овој за нас многу значаен настан, отварање на младински центар во нашиот град. Уште подраго ни е што гледаме дека овде има присутни чинители од различни сфери, од различна возраст и различни средини, меѓутоа сите сме овде дојдени со една иста цел. А тоа е да ги поддржиме младите, да им обезбедиме простор на младите каде што ќе може да се спознаваат меѓусебно, каде што ќе може да учат едни од други, да градат пријателства и да им обезбедиме бројни можности за нивен личен и професионален развој. Јас и Нами не можам да те редам кај си. Јас и Нами добро знаеме што значи да раснеме во град во кој што живеат луѓе од различни заедници. Меѓутоа и ние двајцата како млади луѓе многу добро знаеме и сме свесни за последиците кои што ги чувствуваме од сегрегација во образовниот систем. Затоа дозволете ни најпрвин да ви раскажеме накратко која е нашата приказна и колку нам ни значи мултикулти, колку нам ни значи да има вакви младински центри насекаде низ државата. Јас сум израсната во една населба во Куманово, Перо Чичо или позната кај сите нас како Ванево Трво. Населба, средина каде што доминантно живеат луѓе со иста етничка припадност како мојата. Јас учев во основно и во средно училиште, каде што немав прилика да запознаам мои врсници од други етнички припадности. Например, во училиштата во кои што јас учев, немав прилика да учам заедно со албанци. Да, јас живеам во Куманово, кој што е мултиетнички град, меѓутоа до својата 15-та година јас немав прилика да запознаам врсници од други етнички припадности. Едноставно немав како и немав каде. Нам има многу слична приказна, меѓутоа тој со своји зборови ќе ви раскаже за неговата приказна како млад човек од Случај. Unë dhe Maria njihemi shumë mirë, faleminderit kësaj Qendre Rinore. Qendra Rinore ishte mundësia e vetme sepse qyteti jonë që është si segreguar, mësojmë shkolla ndryshme si tri dhe nuk kemi kontakt domethënë me tri tjerë. Ditën jemi të e folë. Ista ta zburuame, sa mu zburuame, do unë ashtë ima kashën në prikazat a ista. Skafra da veras. Само името на училиштето е друго. Fatkeqësisht, në qytetin tonë nuk ka mundësi domethënë të kemi aq shumë kontakt s'kam pas rrit në atë kohë. Si shtë edhe Maria, nërse kjo ka jetu në Pero Qiqo, unë kam jetu në Slupçan. Fshat, 100% shqiptar, edhe tarë domethënë pas luftës Zymenishit mund ta paramendojmë. Gjithë shokët kanë qenë shqiptar, kontakti i parë ka qenë domethënë shkollën e mesme. Mirë po edhe në shkollën e mesme, gjithë të nxënës kanë qenë shqiptar sepse shkolla, arsimi është i ndarë në Kumanov fatkeqësisht. Jetojmë qytet, jetojmë Kumanov, mirë po kontaktin e parë me nacionalitetet tjera kemi pasur pas 15 viteve. 2010-ën për herë parë u hap kjo Qendër Rinore dhe prej këtu filloi këtë tregimi. U hap multikulti, ku filluam të nifemi. Unë dhe Maria prej fillimit filluam domethënë të arrisim këtë Qendër Rinore. Filluam të rritim edhe njerëz bashkë me Qendrën Rinore. Mësuam bashkë, vishim bashkë në për aktivitete dhe kështu erdhëm deri te moto. Zajedno, së bashku, together, për cilën besojmë se gjithë do të më shumë do të kenë edhe efekte më pozitive në tamë. 2010 година приказната се менува затоа што се отвара младински центар, се отвара мултикулти. Токму ова место, каде што стоиме сега и каде што ќе ве поканиме за кратко да го погледнете и внатре, е место каде што јас и Нами, како и многу други наши врсници, запознавме многу другари од други етнички припадности. Научивме да ги вреднуваме различностите и да ги употребиме во полза на зближување.
Тука сите заедно растевме, заедно учевме, заедно градевме капацитети, заедно прославувавме, се радувавме на сите успеси. Токму така се роди и мотото, како што кажа и нами, заедно се башку together. Се надеваме дека ова мото ќе остане како добар пракса и сите идни генерации ќе го негуваат, ќе го чуваат и ќе се држат до ова мото. Еве на денес заедно и јас и нами овде присутни пред вас и сакаме да ја поздравиме иницијативата за институционална поддршка за отварање на младински центри на секаде низ државата. Сакаме да се заблагодариме до Општина Куманово, која што и во претходните 10 години го поддржуваше младинскиот центар Мултикулти, обезбедувајќи го овој простор каде што се наоѓа. И особено сега што ќе го поддржи отворањето на овој младински центар како првиот младински центар согласно стандардите за квалитет на младински центри и согласно законот за младинско учество и младински политики. И веруваме, искрено се надеваме дека апелот кој што денеска го праќаме и премиерот и градоначалникот и ние ќе го слушнат и сите други општини, ќе се огледаат и ќе бидат и пријател и партнер на младите и ќе отворат вакви простори и други сервиси за млади и други можности за млади, за да можат младите да се зближуваат, да учат едни од други, заедно да се развиваат и на личен и на професионален план. Голема благодарност на Агенцијата за млади и спорт која што ја препозна ваквата потреба и која што ја поддржа и помогна оваа иницијатива. Dhe tash jemi këtu, pas 10 viteve, dhe më në fund e kemi përkojnë institucionale. Shpresojmë se kjo përkojnë institucionale të vazhdojmë. Falenderimi posaçëm për komunën e Kumanovës, për 10 vitet që na mbështeti këtu, më shumë se 10 vite, 11. Këto hapësira i kemi shfrytzu ne dhe gjithë rinjtë të qytetit tonë. Dhe shpresojmë në tonë se dhe komunët tjera do të marrin të njëjtën dhe do t'i përkrahin gjithë të rinjtë për hapjen e qendrave të reja rinore. Gjithashtu falenderimi posaçëm për Agjencionin për Rinjë dhe Sport, për bashkëpunimin si dhe për iniciativën. Kjo është qendra e parë rinore e cili hapet në bazë të planit strategjik, domethënë, mirë po dhe ligjit për të rinjtë dhe pjesëmarrje rinore. Për fund, do ta marrim drejtën në Maria të flasim për në emër të rinjve. Presim përkrahje maksimale prej gjithëve për që ta vazhdojmë këtë. Ta vazhdojmë tregimin e Multikultit. Shpresojmë se dhe për shumë vite edhe shumë hapësira tjera do të hapen, jo vetëm në qytetin tonë, por për shumë vende tjera. Shpresoj se gjithë do të kenë qytete youth friendly. Shpresojmë se gjithë këto qytete dhe gjithë komunat në shtetin tonë kenë hapësira për të rinj, cilët kanë mundësi të japin idetë e tyre. За крај во име на младите очекуваме максимална поддршка за уште многу вакви позитивни приказни како нашата, за уште многу можности и простори за младите каде што ќе ги развиваат своите вештини, ќе градат нови пријателства и од каде што ќе произлезат важни проекти и активности, меѓутоа и политики кои директно ќе го подобрат статусот на младите. Faleminderit gjithëve. Për fund, pasi që kjo nuk është edhe nuk do ishte mundur pa përkrahjen e miqve tonë, gjithmonë donatorëve tonë. Fatmirësisht sot e kemi ekselencën e tij zëvendës ambasadorin Robert Dekker prej ambasadës të Mbretërisë së Holandës, ku do të dëshirojmë të ftojmë për një fjalë të shkurtër përshëndetje. Za kraj, ose në to është kasha Marja, ova nema da ga uspjehme i bez donatorite. I bez tije što sigurisht instituka, osim vladata i opštinata i drugih institucija vladini. Bi sakali veći negovata ekscelencija zamjenika ambasadorot na Kralstvo Holandije tuga sa nas, bi sakali da go povikame sa pozdravljen govor do gostite. Posle ova bi sakali da pokanime site, posle prašanjето, mislim da ima od novinarite, bi sakali da pokanime site внатре, каде што ќе ги почитуваме мерките и протоколите, да го видиме првиот младински центар според законот, Мултикулти.